de boom. Ik kijk door het raam naar buiten. Er staan ijsbloemen op de ruiten. Het is net, het is net alsof ik droom. Wij wensen jou een heel wild kerstfeest. In huis ruik ik de dennengeur. Kom, we gaan de boom versieren. Want kerstfeest moet je vieren. En iedereen heeft een goed humeur. Kom op jongens allemaal. Wij Wie heeft mijn wensen nummer? jou een heel wild kerstfeest. Met veel cadeaus onder de boom. Ik kijk door het raam naar buiten. Er staan ijsbloemen op de ruiten. Het is net alsof ik droom. Bambi, het ding, die zei, Schraal TV is niks meer dan de band die bier drinkt. Amen. En ik snap net waar het voortkomt. Ik snap net waar dat punt voortkomt. Ik, Kom ik, er dit nou bij? ik snap dat ik niet. Ja, het is 20 films, wij de band een beetje bier. Ik snap dat net. En die al die 20 En hij is helemaal net op feiten berust net zo goed. Nee. Ja, dat is de blues. Maar ik snap het gewoon net. Nee, ik... Maar ik ben, hey, die sla, ik vind die sla net tof. Dat is spinazie. Nee, ik vind die sla Ja. echt net tof. hoor. Hij heeft een kapsel onder zit hier denken zo'n op vindt het net lekker. Nee. Nee, maar dat is gewoon Ja, hè? Heel fort. Maar, ja, goedenavond met Wieger de Wit. Schraal TV. Er is net een bestelling gedaan door André Kleinstra. Want die had nog een nabestelling gedaan. En nou, hij wil- Zitten in het hok, daarachter. Oké. Dat is echt fucking snel. Oh, kun je hem bellen? Ja, doe maar en zeg maar dat we in het hok Dat zit zitten. er belangrijk wat aan last, dat vind je dit net al. Wij wensen jou een heel wild kerstfeest. In huis ruik ik de dennengeur.